Welcome back na mi programa Mahinta Ketu Bai. Nos ta den e programa aki sigur pa pone bo bon na altura di loke ku ta tuma luga aki aifonan, sigur pa loke ta trata loke eigenlijk bo bisa ta dominando notisia i tur kos awendia tambe ta loke ta Covid 19, mirando atrobe ku nos tin bo bisa awor aki dos kaso konfirmá aki na Kòrsou. Tur dia di nobo nos ta hañando desaroyonan i notisianan nobo relashoná ku esaki tambe, mirando ke ta algu nobo pa nos i pa rònt mundu tambe. I hopi ta papia den e temporada aki di e sistema inmunológiko tambe di kada persona, tumando nota di e vírus. Laga nos bai tòg akinan bo ta mira Aziza Health Store ku tur siman di nobo tambe ta pasa serka nos akinan pa duna nos informashon riba bo sistema di salú. Anto awor aki sigur pa loke ta trata e vírus aki bo mester ta salú, bo sistema mester ta op peil tambe pa asina bo por kontrarestá e virunan ku tin aki na Kòrsou. Nos ta bisa atrobe ku e lokenan ku bo ta bebe, lokenan ku bo ta kome no ta bisa ku bo ta kura di e virunan aki, pero e ta yuda bo si pa bo por kontrarest'el, bo bai kontra di dje sigur sigur. Un felis mainta mesora nos ta yama na tambe na señora Miruk Shelen di Aziza ku ta huntu ku nos awe komo un eksperto sigur pa loke ta trata levensmiddelennan tambe den kuadro aki pa bini ku algu tòg diferente awe pa konta nos di dje pasobra tur hende bèrdat ta papia over di vitamina C, mi mester vitamina C birando loko ku no ta hañando esaki òf preisnan tambe kuminsá subi. Awor aki danki Dios nos tin un dekreto ministerial awor aki pa atendé ku e asuntu aki, pero hopi hende ta bèrdat focus riba esei so, kaminda no ta esei so bo por usa tòg? Korekto. Ta asina aki ku loke ta pasando ku vitamina C, e ta un antioksidante hopi bon, e ta esun mas komun ku tur hende konosé. Pero danki Dios tin mas produkto, mas fruta i berdura ku ta riku na vitamina C i tambe ku ta un antioksidante. Anto Aziza ta gusta ta diferente. Mi tin ku bisa ku e produkto ku mi ta bai papia awe di dje, e persona mi ta menshoná su nòmber ku hopi plaser, Olga Job, a hasi Aziza su distribuidor úniko ku mag bende su produktonan. Olga Job ta un certified health and wellness coach, hopi konosí. Anto mi ta bin trese dilanti tres produkto hopi bon di dje ku pa e temporadanan aki sigur sigur mester haña bon atenshon. Primeramente ta e butterfly pea flower ku ta un te ku ta kambia di koló. Bo ta djis ku e manera tres pida, basha bo awa kayente Tres riba pida dje. tikamente tres Tres pida di e pida flor, blachinan, sí, sí? di e blachinan. Anto bo ta mira ku e awa ta bira blou. Kita great, e ta hasi bo kurpa alkalino. Anto nos tur sa ku den un kurpa alkalino, vírus, malesa, bakteria no ke krese, ni kanser. Exactamente. Anto lo mi konsehá tur hende pa bebe esaki durante tur e dianan aki. Anto bo sa kiko ta e kos tambe ku ta hopi importante, no solamente den periodo di krísis ku nos ta den aki, pero despues tambe, keda fortifiká bo sistema inmunológiko. Segunda, nos tin un otro produkto di dje tambe ku ta masha masha bon mes, ta Laga nos da. tòg, señora, laga nos Sí. wanta pasobra awor aki nos ta pasando e video di e butterfly pea aki, e flower aki ku bo ta mir'el den kèlke. Aki nan nan ta beb'el friu. Dus Friu. eigenlijk bo trek e kayente, despues bo hinka un tiki ijs aden, asina el a bai? Korekto, korekto. Bo ta trah'el na bòter grandi, si bo no tin gana di sigui beb'el komo te, hink'el den frishidèl, anto e ta bira un bibida ku bo ta bebe durante di henter dia, no tin limitashon na dje. Anto e ta hasi bo kurpa alkalino. Ta asina aki ku si mi mag brei uit un tiki riba e parti di alkalinidat, depende kiko tur nos ta kome ta hasi nos kurpa ásido òf alkalino. Anto hopi be produktonan manera pan, kòfi, libonada, likeur, sirbes, pasta ta hasi e kurpa Ásido. Ásido. Anto produktonan manera hopi fruta i berdura ta hasi bo kurpa alkalino. Dus e butterfly. recipe aki sigur sigur ta hopi hopi bon. Anto mi tin ku bisa e hendenan por keda trankil, nos tin suficiente. Anto un kos great di dje, ora bo trek e, bo por sigui trek e mas be. Dus no ta un trek so tira afó. E ta keda saka mas i mas. Esei mes ku e montante di blachi den kuan ku bo a menshoná awor. I kuantu esaki ta atrobe? Mane un tres asina pa persona, si. Tres pa persona, Si, pa persona ta suficiente. Anto e mes. E ta trek hopi, ora e ta hopi fuerte bo bisa ora ei. Si, e ta hopi bon. Anto di mes si bo ke liter di dje bo ta tira algu mas. Anto lokual ku sobra despues bo por bolbe basha bo awa kayente riba dje. E ta bolbe bihaña e, ok. Korekto. Ok, anto awor esaki manera pa bisa bo por bebele henter durante henter dia. Durante Dus di eigenlijk henter wanneer si bo dia. haña un tiki set, mi ta basha un tiki, mi ta keda bebe, mi por duna muchanan tambe Si, bebele? si, ta full saludabel. Ok, muchanan tambe por bebele anytime. Si. Awor mi mira ku a pone un tiki lamunchi tambe den. Si, Lamunchi tambe lamunchi ta alkalino. ta, si, ta un antioxidante, enton bo ta haña e prueba ku e ta alkalino. Correcto. Dus e ta kambia di koló, e ta bira lila. Anto e ta rico rico na antioxidante. Exactamente, mi sa cu tin e testnan cu bo por wak tambe pa wak si bo. Si, nos ta haci e testnan Si tambe bo ta por alcalino. cierto, si, por nada mi tin cu bisa. Anto nos ta conseha bo tambe kico pa sigui come y kico no pa come pa bo curpa por keda mas alcalino posibel. Esey ta berdad, sigur sigur nos sa cu vooral e parti di carbohidrato ta Si, tene hopi ta haci e curpa acido. Hopi acido den curpa. Mas berde tambe bo berduranan ta ta mas mihó Mas tambe. mihó, si. Ok, awor nos sa riba mesa aki tin mas di e produktonan. Laga nos sigui wak kua mas bo a trese pa nos, pasobra bèrdat e situashon ku nos ta den awor aki, hopi hende hopi preokupá pa ku nan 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 salú anto ku e vírus aki. Bo a bini ku alternativanan ku tin diferente otro kos. Mi tin e segundo ta Damiana. Damiana ta esun den pochi blanku. Ta hopi hopi bon tambe pasobra e tambe ta rico na antioxidante. E ta eigenlijk pa e well being di hinter e curpa. Anto un di e factornan ta nos sistema inmunologico ke ta booster. E otro un cos tambe ke ta haci e ta trankilisa bo mente. Anto ta hopi importante e parti mental pasobra Stress ta yuda baha e sistema inmunologico. Anto bo ke keda trankil, bo ke keda rustig. Mi ta comprende den e ultimo simannan hendenan ta bira hopi hansha, preocupa, anto no ta necesario. Bo tin un keda trankil. Siman pasa tambe mi a bisa un dje cosnan hopi importante ta keda trankil, keda cu bo fe, alles komt goed, proteha bo curpa. Tuma e medidanan ku nan ta sugerí pa bo tuma. Damiana tin mas kos ta hasi, e ta lanta e apetit seksual. Mi ke men di mayornan ta na kas. Pero e muchanan tambe ta na kas. E muchanan tambe ta kas, pero e muchanan ta bezig, mi ta kere den airu liber pafó ta hunga. Anto e ta hopi bon pa e parti ei tambe. E ta yuda balansá tambe e sistema hormonal, tantu di hende muhé komo hende hòmber. Dus mi ta kere Damiana ta bai kai den smak di hopi hende. Oké, anto kon e uso di esei ta bai ta? Esei tambe ta un schep chikitu. E ta un kachi kachi, e tin e leafsnan di e mata aki. Tambe bo ta hinka den awa kayente, lag'é trèk Even un par di minuut y bebele como te. Ok, ok, anto esey tambe, esey ta echt como te, dus ta cayente bo mester bebele Sí, ora ey. Tur cos bo por bebe tambe como bebida despues ke fria. Ok, E no ok. ta perde su power. Ok, ok, e extracto no ta perde. Ami personalmente mi ta gusta te mas, Ami tambe. anto pa cu e coronavirus aki Bo mester bebe kos kayente, ta preferibel, preferibel, pero no ta kita ku bo por bebele friu tambe. Ok, anto esei e ora ei sí ta pa hende grandi. Esei sí ta pa hende grandi, anto nos tin komo di tres choice, e rose, rosa, petalo di rosa, masha masha saludabel. Mi tin ku bisa ku tur e ingredientenan aki ta orgániko, 100% natural, nan no ta wòrdu mesklá ku nada nada kímiko, dus e ta safe. Dus e pétalo di rosa aki tambe bo por trahele komo te. E tambe ta un hopi bon antioxidante, bon pa bo sistema inmunológiko, dus tin hopi choice. Esei ta bèrdat. Importante pa di bèrdat mira Shulan bo por mustra hendenan ku no ta solamente bo mester buska vitamina C ku ta apelsina so, un bes ku apelsina tambe ta kaba por ta etcetera. Tin diferente otro maneranan. Anto loke ku bo a trese kinan aya na Aziza bo ta bai einan mira kuantu diferente opshon tin. Ketu bai an tambe atrobe ku nos tin e Arctic Olie. E Arctic Olie, Semper ta keda exactamente. e fundament ku bo ta keda bebe pasobra Arctic Olie tambe ta duna aporte na bo sistema inmunológiko. Korekto, pasobra manera bo a yega di splika hopi bia Mirexolen e parti di bo selulanan ku si nan no ta healthy nan ta será apesar ku bo ta keda kome bon, bo ta purba di drecha bo sistema, pero si e sèl ta será e no por hasi nada tòg. Korekto, asina. Pues esei ta importante. Aziza, un bes mas, e orarionan ku ta bri mirando atrobe ku nos tin e situashon aki, por ta boso a kambia orarionan? No, nos oranan a keda meskos, di dies or pa diesdos or, tres or pa seis or, tur djaluna nos ta keda será. Djasabra nos ta habrí tambe di dies or te ku tres or djatardi. Mi tin ku bisa si ta informashon bo ke, preferibel yama nos na shete ocho ocho nuebe un seis dos. Anto informá si nos tin e produkto ku bo ta deseá. Anto nos tambe tin e prekoushonnan ku nos a tuma. Nos ta atendé un te ku dos kliente pareu. Nos tambe ta tuma paden limpiesa kompleto tur hende ku drenta. Tambe ta spuit man. Nos tin poko hand sanitizer masha bon mes ku vitamina E aden ku bo aloe vera pa bo man no seka di tur e alkohòl konstant. Anto nos ta purba di duna e mihó servisio. Informashon na telefòn preferibel te ku ora e kalamidat aki pasa. Esei ta bèrdat. Hopi interesante sigur. Por bisa kinan ku bosan tin sufisiente tambe di loke ta e yerbanan aki. Pasobra ami bèrdat, yerba ta dushi. Anochi bo bebe un kòpi di un di e yerbanan aki. Loke tambe nos ta hasi, nos ta purba bende tur kos unu pa kliente. Pasobra nos a ripará den e desesperashon, hende ke kumpra kantidatnan grandi, anto no tin mester. E zakjenan aki ta pa henter un famia, bo ta bai hopi largu kuné, e ta ekonómiko, dus keda trankil. Nos vitamina C nan tambe ta drentando, pa esnan ku sa kaba di nos ku nos vitamina C ta shen por shento natural. No tin ascorbic acid aden, ta e citrus di e pulp bo ta haña huntu ku e bioflavonoid ku e enzym ku ta hasi ku bo kurpa ta absorbá e nutriente aki pa 100%. No, interesante sigur sigur. Ami mes awor aki ora bai buska vitamina C, ma a kuminsá lesa e e e klaro e e nutritional facts nan mi mira fe ora bo mira ke e ascorbic acid aki, nee, hoeft niet. No, hoeft niet. Nee, helemaal Bo niet. ta urina gewoon un urina rico rico na vitamina C. Pasobra bo curpa no ta absorbe optimal. Anto sigur e cantidadnan grandi cu bo ta mira tras di e boternan. Sí, innecesario, exactamente. Y corda bon, no ta e nutricion so ta importante, sosiego. Nos mester drumi entre shete pa nuebe ora. Nos tin cu move pa nos por deshaci di e toxico stofenan. Anto. Chill, keda trankil. Sí, enjoy e dianan aki. Probechá ku bo ta na kas pa hasi kosnan ku nunka bo no tin tempu pa hasi. Sí, esei ta bèrdat. Sigur, sigur. Duna atenshon na e muchanan, pone atenshon na kas, famia, etsetera. Pasobra di bèrdat nos no a ferwagt ku nos lo ta den un situashon asina aki, no? Korekto. Pues, oke, awor si nos bai tòg lie por ta bo por duna pa e preisnan pa loke ta e tenan? Bo sa net eseinan m'a kita, pasobra mi no ta keda kòrda nan fen mi kabes, pero e ta affordable. E ta Mi tin ku affordable. bisa ku Aziza no a hisa su preisnan, al kontrario, nos preis di vitamina C nos a bah'el un tiki pa por yuda Pa nos tur hende komunidat. por haña Sí. oportunidat. Nos no ta bai hasi hisamenti preis pa probechá di e situashon. No tin pakiko. Importante tambe pasobra ta bo comunidad no ta imagina bo tur hende mester bira malu cay cu bo ta haña bo cu un situacion cu tur hende ta out of order nos tampoco lo no ke esey. Pasobra bèrdat nos pais, nos hendenan tin ku sigui, si no bo ta haña bo ku hospital i hende, nos no ke tur e asuntunan ei tampoko. Nos produktonan ta di kalidat hopi haltu, nos no ta un di e health storenan di mas barata, sigur esei no ta e kaso, pero mirando e situashon nos a tòg purba pa Kap e prijs un tiki pa yuda bo komunidat. Bo tin ku kèr pa bo medemens. Ya, sigur. Hopi bon sigur inisiativa di bosnan parti den kuadro aki. Asina ta empresarionan responsabel tambe anto vooral tumando nota di e loke ku tin awor aki na Kòrsou. Bo ta bisa akinan Aziza tumando e tenan aki bo bisa un bes pa dia bo ta bo immune system lo ta na òrdu? Sí. Un bes pa dia ta Un bes pa sufisiente? dia ta sufisiente pero bo tin mag di bai un èkstra mai. Kòrda bon ku e ten aki bo por trèk nan mas ku un be. Dus un be bo ta bisa bo man a bai den e zakje, henter dia bo ta keda trèk e trèk e trèk e. Enjoy, bo tin mag di squish bo lamunchi aden. Pero ya, no ta tur kaminda awor aki por haña lamunchi. No bai usa esun artifisial. Sombra, nan no ta yuda bo kurpa. No, at all. Kurpa mester kos natural. Exactamente. Bo kurpa ta algu natural. Natural, sigur, sigur. Mirexulen, masha, masha danki pa pasa serka nos un bes mas. Danki tambe pa informa nos komunidat riba e parti aki ku ta asina esensial, asina importante. Nos ta keda pendiente otro siman, sa si bo ta hunto ku nos atrobe pa papia riba mas di bo salú i kiko nan tur bo por usa pa asina improve bo health den kuadro aki. Desea bo un felis fin di siman tambe. Tot tur kos bon. Danki. I asina tambe nos a kombersá ku representante tambe di Aziza. Anto asina bo por a tuma nota tambe di e orarionan ku nan ta abrí pa bo pasa einan buska bo yerbanan ku sigur ta bai yuda bo den temporada aki pa boost bo sistema inmunológiko. Laga nos bai mesora tambe pa un korte komersial, anto un djis nos ta kontinuá ku mas Papo den Mainta.